Surlaf deuq-eu keuv nawq ma laf cawq. Hageuf mq cawv tav nawq ma lor. Aqcawq pov-aq, armyav myav maqjir geur ya laer-eu. Maqngeur taef mirshawq nae yawnav laer tseqkhof-eu duimaf ghawq jav. Surlaf nawr bo-euq lof-eu laer tiqjeq maqjav nya-awr. Aq laer bo tiqjeq maqjav-iq. Tiqjeq laer noeq nae cawba mqpar nuima nuima byan-awr nae nawr bimuiq lar paq nga laer nawr daef mq paq nga laer nae cawba. Mrmiq laer maqya ghae pyurshuir noeqkeuv nae janr-awq. Ngaq zaq yawf pirkhanq daemawr lar lar jeq lawr. Diqnyiq siq baf lar nga. Daemawr nya maqdaemawr nya ngaq laer myav nga. Tiqjeq maqjav-eu dawr ghaq. Aer, nawr khawf nyiq mawr jir mae nae mircif aqjeq pyeuflar laer, lawr pyeuf-aq maqpyeuf lar mae teu nav tsaqler. Tiqkanr deuq nav nyiq mq aqsur-aq maqmawf ler paq-aer. Yawqha nae noeqtsaev gar nae ir taef ngar nae, arpaeq nae aqjox ghaenya aqcawq li ngaeqcawq lar jawr mae laq, maqjawr nmr maqngeur paq aerdov le. Yawnyif jaev taef-aer sawr jaqdawq aer nga deuq, ngaq nae maqbanq laer-awq ghaq, aqnymr aqcawq noeqbanq jir nga. Ar-e, lawqsar-awq lawqsar. Yawr yawqha mawrdov nya nya siq-aer deuq, irsaq irkov laer-awq ni. Aqcawq nyiq teu nar tae nga keuv jawr jawf taq nae jawr nya nya nawr deuq. Ghofler-awq ler, yawduq-awq duq ler-awq ngar nawr-aq. Lawqsar ghaq tiqnan sar tiqnan te dovlar duidui nga. Dzerhu pawle maqaer, aqyawf taef-aer ja gar ya geuf-a. Ngar lawqsar, ngar lawqsar. Uqjanr parseuq ya-aer ro miqyaq. Miqyaq seuq ghawq le-anr iqpar geuf nya-anr ngaq purdov-aer tsafgaq naeq-aer ngar. Uqjanr parseuq ya-anr ngaq ha. Caerpyawq shar laer-eu maqnya lor beu. Aer, nawr tov taq jav-ir. Doer saef-aer nya beu. Sar-euq sar sar. Hawr tiq nmr. Pyur dzaq maqjav gunr pyeuf-anr nga-aer murmanr-ir taef. Piq-a cuiv laer pyav-awr. Maqheu cuiv laer. Tser nar beu jeq maqjawf nga. Jeq maqlaeq tseq-awq mir-a beu. Maqtsar teuq lawr geuf ma. Par laeq tseq nar mir. Jeq nav baef laf nae janr. Aqsar, aqsar-awq. Kur tae gar noeq-aer, bawqdzanq dzanq gar maqir ni aqjeq-eu, jeq-anr noeqshaq gar dur ghaq nawr beu aqghoer aernaeq aqshir aqjeq noeqshaq nya. Bi noeqshaq jawr ghae lawr ghoe laer. Iqnan khawf 25 khof byanlar, miqzaq maqsheuq baw nya. Yawqnan navluf, kurzaq yawqghaq nav mawr nar, yawdzer yawmawf-eu taef naqgha lar mirnae ngaq-aer lawr shaqdawr nya. Teukawv noeqshaq nga lawr. Jeq mq nga. Aqduimaf-eu daef nar miqzaq nmr yasheuq mae lawq, nawr ghae khawvlar nga lawr. Aerkhawf tiqjeq noeqshaq maqlof. Zaqmiq aqbur teu-aq, arnyaf caw tae caw tae, sharhur sharhur-aer ngaeqcawq nar lawr. Tiqnan arnyaf-eu laer pyeuflar mae. Aerkhawf ni-aq, yawmuiq yawjaq laer teu nar maqya tser nga naeq lawr lawq. Yawmuiq yawjaq laer teu nar aqjeq maqshawr tser ma ghoe-aq. Miqzaq tiq ghaq-iq sheuqbaw nar nan-anr shir taef ma nga. Tov nar, aqghoe nae aer lof janr haw-ir nawr, yawmuiq noeqtaq naeq lawr. Aqghoe teumyan jawr mqdan-a. De, aqghoe uqjaeq aqmuiq gawr irkanr dawqluf-a. Yawmuiq sharnoeq nae, aqghoe nae aer lof janr-ir. Tiqma keuvni-euq jeq yar nae yalar maqsiq-aer ha. Aqcmq jaer myanq laer le. Liq-awq liq jir kar nga. Dar zeu par-awq ma. Iqnae mawf-aer mawf ghaq-ir laer dur-euq. Tov nar beuq ya ngae, ghawqloeni maqmr ni yaghae nga lawr. Yawzaq laer, tiqma yawkhar maeq-aer zmq paq-aer. Aerngae yawzaq nar-aq, yarmof yawkhar maeq-aer mof, tiqma maqli-ir. Arlawq sar jawr nuidov nya le, arlawq ganr la. Nar iqnan maqir ni-eu gar yuf nga. Nan gar yuf byov-ir can mawr janr-eu. Aqnyir miqpaeq-awr, deuq-anr maqlor, deuq-anr nar-aer dur-awq. Tiqghaq duq tawqsiq, ngar-euq cucur-ar. Iqbax-awr, nar nawr bi deuq bae shawq ma laq? Mirnae nae shawq ma bar dawqluf paq. Jawq. Miqdawq มีร้านอะไร miqdawq? Ma, nymq hawr-eu keuvle siq. Jawq mawr-iq. Mrcif deuq dae khanqlar maqmawr-a lawr. Siqnya mar laq, aqguir bala bae caev ni caeqcaev shir gha-iq le. Awq laq, aerkhawf mqtae tae bae nae lar laer dur ma. Ngaqma mae nae saqlmq saev laer aer-a le, tiqmaer ngaqma cawba cawba jawr-a tiqmaer nuima laer maqlaeq byawq lar. Aqjeq-a laer, mircif nawr bala aqguir caeq yamawr-euq mir-aer laq shir nya laer maqngeur paq ler. Mircif ngar mawr-iq de. Nawr ardov pov nae ngaeqcawq ngaeqcawq jawr-a. Maqyaf-awq ghaq. Aqdirmaf tiqcawq taef aerlaf-awq ghaq. Aer, nawr khawf nyiq mawr jir mae laer mircif aqjeq pyeuflar-a laer. Ardov pyeuf-aq maeqpyeuf nawr maer teunav-aq tsaqler. Irkanr-aq teunav nyiq muiq aqsur-aq mawqmawq ler paq ghae-eu. Nawq nae ngaeq khawf ni ngeur mir-a. Aerkhawf ni aqli teunav nar tsaqler teu aqbur taq taef maqjawr-a de. Nyiq sawr paeq maqnyir yur nar nae nawr aqjox janr-eu yawkar kar ya sar noeq nga. Aqli maeqmyaq ni-aq nae aerlof-aer khawf ngeur mae. Aerkhawf ni-aq, ngaq nae noeq-aq ardov paw-aq teulof ghae laer mqdur nya. Yawqha nae noeqcaev gar nae ir taef ngar nae. Arpaeq nae aqjox ghae nya aqcawq li ngaeqcawq lar jawr mae laq. Maqjawr nmr maqngeur paq. Aerdov le. Jawrbeu jawr ngar-iq, aerkhawf ngaq aqnymr nae maqaer caev nya. Aqnymr sarkaq aqli teu-aq, pyawqnaq tsaqler nga laer-aq nuima yawdoer khawf jawr. Aerkhawf pyawqnaq yawdoer nga laer-aq nuima yawmuiq khawf jawr. Aqdirmaf khawf ni yamawr maeq lawr. Tiqgar maqkeuv ler minav mrjaq ir-eu deuq-aq tiq lar haeq maqnar maqjawr nya-euq. Ngaq heulof maqpyeuf mawf nya. Aernyaf teugar beu darle taq nar maqlaeq ngaq-aer. Ngeur ngar ngeur ngar. Aqli yaq jawrkawv maqlaeq nga mirnan miqner-awr nae miqnav nae teu jir-euq mir nga. Teunar ghofler ghawqshar nae ya ghofler jeq ngar gha. Khardzaq nya jeq dzeur nae ya ghofler ngar irkanr dzaqler laer. Ngaq ha jawr maqlaeq nar ngaq ha jawr lar-awr nae ngaq ha jawr jav duidui ngar-iq. Teugar ghaq lar jir nae teular ya mae. Nya manq-anr pawr paq taq-ir-awq. Baqmaf darlaev paw tsuif le-aer aqgaf ir-aq le. Aer, bajawr nga, bajawr nga. Daeqnaeq bajawr-aq. Awr, ngar ngeur bajawr nga lawr. Nya aqbur miqdaf bajawr geuf nga, haeq dzawq miqdaf tser ma. Aer, khoer nar maqpar geuf nya paq-aer dawr. Aqmaer ter ya ja tsaq nga ma-iq. Dawrnyi ngaq gharduq nmr ngar miqba geuf laer noeqtaq-iq, miqba yawba nga le. Mr-ir nae mawf ler nya-aer ngaq bae tae. Nawr tiqjeq maqngeur-a lor mr shawq. Aer, aqgar jeq par ngaer-eu dawq. Ngar beuq aqbur gha laer beuq. Mr yawf lawqmawr ya haer laer tiqjeq maqnoeq ngar beuq. Ngaq nae aer-aq ngaer nga. Nawq mae pyawq-awr bae arcuiv mawq haw maqni oe nga. Nawq sheuq hawmawr maqlaq mr shawq. Sheuq tov lof ngeur-awq nae miqba mawf laer mawf mir-a lor. Aqdov, khoer nga laer-aq. Aqcawq-aq aqbur deuq mawflar gar khoer-aq, maeqpyawq hawr nae mawflar maqngeur mae dov. Nuima dov, nuima, nuima. Ngaq par maeqpeuq nga siq, khoer nawq tuv ghae meuq-aq. Heughaq aqdov deuq-anr tov paq-aer ler mae. Yawqha yawqha maqhaw ni iqnan ya nawq-anr keuv-ar nga. Aernyir-a dov, miqba nawr bi geuf ma dov le. Tov nar dzawq, miqdaf tser. Aqghoer, dzaqjoer taq lof nga, ardov pov-ir ba oe nga miqba-awr. mircif yufkhav daev muiq maqlor. Mircif ngar nawq-anr keuv maqkeuv-iq siqdawq-aq. Nawr-aq marmar dir-awr nae yufma maqgar-anr khawf tiqkawv lof durler tsaqler laer mae. Tov maer guiqlanq bihuiq ma ardov bae maqkeuv. Ardir nyaf jawr laer aqda maqsiq nya dzeur maeq lor. Haer, aqyawfnyaf khawf siqnya mae nae khoerngae banae-euq arnyaf ngaeqcawq nymq-a laer. Aqyawfnyaf khawf tiqjeq maqaer-aq huiqlar-euq mirnae. Tov nar nawr khawf ni-aq kar nar yaf laer taqbi dawq naeqlaf. Iqnan taef khawf ni-aq nawq-anr gaq laer mir-a. Bagar darlae tsuif-ir ma, teumya taef maqdzaq lof nga. Aqnyir miqpaer-awr, aqnyir aqnyir jawrlav yaq dovle nga. Ngar aqnyir arkhof miqter khof jaev jawr-eu, ngar-euq tawq maqbaw-aq siq lawr. Ngaq nae yaqkhaq taq ma. Jawrlav yaghuir maqaer, ardov yawqghaq yawqdzeur mae lawr. Ngaq nae dzeur ngaeqcawq lar-iq aryamq smr taef taef. Aqsur-aer aer-a, ardov tiq ghaq maqjawr gar. Uqmir bala aqnyir bi panq khmq peuq ma ardov-aq. Ghaq-ar ghaq-ar, uqmir bala aer keuv aer keuv-aer maqya aer-a, ngar maqdan lar-aq siq laer aernar. Aqjeq-a lawqsar-awq. Aqjeq janrle nawr gar deuq bae. Aqcawq muiq bo le laf. Aqkar kar nawq nawq nawq-anr can. Aqjeq aqli ngaq nawr beu aqkar kar nawq nawq nawq-aer. Ba yar saq bae yaqteq cirhaq tae-ir nmr. Ngaq jir nar, aqkar kar nawq nawq le maqngeur. Nyir paeq jawrgar le maqlawr. Guiqlanq ma de ngaq-aer cawba laer oe-euq, nawq nae bi cawba tiqjeq maqjav. Yawqhar yawqha maeq cawba-awq. Aqtov nar ngar dawrlae teunaeq-ar de. Ur, nawr pyaeqnymr ceuv nae dzaq-ir-awq. Nawr pyaeqnymr tiqjeq ja maqjav aer maqngeur laf lor. Yamae, ghofle jaq-anr bif-eu saqjir saqkov nyiq jaev jav siq maqdzaq jir-a siq. Teu nyiq jaev taef sawr-aq jaqlof-a aer nga lor. Ngaq nae maqbanq-a laer-awq ghaq. Aqnymr aqcawq noeqbanq jir nga. Aqjeq keuvle khawf nawq-ir saq-ir kov ghae gar maqmr jaq le nga. Yawflar paq-aer sher.